Orang jaga bos. Assalamualaikum teman-teman, kembali bersama saya. Hari ini hari Sabtu tanggal 27 Juli 2019. Saya mau mancing ke tengah ini bareng teman-teman, tapi cuacanya ya lagi lumayan nggak bagus sih. Tapi kami bertiga memberanikan diri untuk mancing setelah hampir 1 bulan ini cuaca angin timurannya gede terus. Jadi sama sekali nggak bisa mancing. Tapi hari ini termasuk cuacanya lagi sedikit baik ya daripada hari-hari kemarin. Di BMKG kecepatan angin itu cuman 10 knot dan ketinggian gelombang sekitar 1,5 sampai 2. Ini kayaknya juga cuacanya bikin mabok. Ombaknya sih nggak tinggi, cuman terep kayak gitu. Semoga hari ini beruntung. Saya sudah sampai di spot, kita lanjut mancing. Nampaknya di tengah cuaca cukup bagus daripada di pinggir.
Orang sudah gabol. Tutup, Pak. Orangnya sudah gabol. Tinggal boleh mburi ya. Udah sudah boncos. Mantap Prabu Negeri. Mari pulang, marilah pulang. Tidak ada yang bocor. Hari ini tidak ada yang bocor. Gabol. Ini hasil mancing hari ini alias gabol. Sehari cuma dapat berapa ekor? Ya lumayan lah.